Sa nag-request ng larong Lucky 9, umayag naman sila. Kanayin tayo mga idol. Cut. $150 lang, $150. Sandaan lang muna, sandaan. Ito, dos. Wow, baby na agad yun. Unang pinta. First. Good. Ha? Labas good. Cho. Huli. Talo. Tres. Sarado. Sarado ah. Yun, talo natin dalawa. Ay, pala no. Kano to? Piso. Di, tira. Dos. Piso. 150. 150. First. Second. Okay, sa limangka. So, Uno. maybe boss. Talo yung uno na yun. Tres pa eh. Sarap lang paglaki 9 eh. Mabilis ang pira. Mabilis lang. Dos. Ang bilis. 150. Malas ka, bilis din talo. Mas malasin, bilis rin. First, magkano? Piso lang ulit. Sandaan. Piso lang muna. Piso. Dito, piso lang din. Timing. Yun, tsamba din. Wow. Baby. Timing. Talo no? Hindi. First. Dos. Piso. Dos. Piso. Dos. Piso. Okay mo na. Yun. Ganti rin. Baby pa yan. First. Sa. Uy. Alam mo, yun din ang dumating. Di, kabo. Cut. Anong cut? Sa di bangka, labas. Dos. Uy, wow. Uno pa nga oh. Tres. Oh, nanalo pa oh. Uno lang. Nalo pa Dos pa lahat. nga ako. Timing lang. Nalo pa. Dos. Piso. Dos. Dos. Yun. Ulit na naman.